Артабан без дәресебезне ошондай алифба нигеҙендә дауам итәбеҙ. Быға тиклем без һеҙҙең менән яҙған кеүек, димәк, хәрефтең башта исемен күрһәтәбеҙ, хәрефтең әйтелеше, һәм шулай уҡ дөрөҫ һәм матур яҙыу өсөн хәрефтең бейеклеген күҙ уңында тоторға кәрәк. Унан ары хәрефтең 4 варианты бар яҙылышта. Беренсеһе айырым, йәғни хәреф үҙе генә һүҙҙә тормайса яҙылған осраҡта. Икенсеһе һүҙҙең башында, өсөнсөһө һүҙҙең уртаһында, һәм әлбиттә шулай уҡ һүҙҙең аҙағында ла айырым варианты була. Быға тиклем беҙ һеҙҙең менән бә, тә, ҫә, джим, һә, ха, дәл, зәл, ра, зә хәрефтәрен ҡараныҡ. Һәм был алифбаға килгән ваҡытта, электрон алифбала, һеҙ иғтибар итәһегеҙ, ҡайһы бер хәрефтәребеҙ беҙҙең айырым төҫ менән билдәләнгән. Мәҫәлән, ха хәрефе беҙҙең менә ошондай махсус төҫ менән билдәләнгән. Был төҫтөң мәғәнәһе был хәреф ҡаты итеп әйтелә. Ҡаты итеп уҡыла тигәнде аңлата. Шуға күрә лә ха хәрефенең хәрәкәләре ҡаты итеп уҡыла. Артабан һары төҫ менән билдәләнгән хәрефтәр, улар беҙҙең тәкәббер хәрефтәр. Йәғни, үҙҙәренән һуң килгән хәреф менән тоташмаған хәрефтәрҙе беҙ һеҙҙең менән тап шулай атаған инек. Шуға күрә лә дәл, зәл, ра, зә хәрефтәре, улар беҙҙең һары төҫ менән билдәләнгән һәм үҙенән һуң килгән хәреф менән тоташмай. Менә ошо урынға тиклем беҙ һеҙҙең менән экранда яҙып, уларҙы ҡарап үткән инек. Артабанғы хәрефтәрҙе беҙ һеҙҙең менән ошо әлифба нигеҙендә ҡарап үтербеҙ. Киләһе беҙ һеҙҙең менән ҡарай торған хәреф ул син хәрефе. Атамаһы уның син, уҡылышы с өнө менән. Бейеклеге, әгәр ҙә ул линияның өҫтөндә булған саҡта 0,5, йәғни ярты шаҡмаҡ бейеклектә, линияның аҫтында булған осраҡта, унда яҡынса 1 шаҡмаҡҡа аҫҡа төшөп китә. Айырым яҙылған ваҡытта беҙ һеҙҙең менән күрәбеҙ, уның бер өлөшө линияның өҫтөндә яҙылған, һәм икенсе өлөшө линияның аҫтына төшөп китә. Артабан һүҙ башында яҙылған ваҡытта, иғтибар итегеҙ, ул линияның ни бары өҫтөнән генә яҙыла. Ниндәйҙер кимәлдә ул тулҡынды хәтерләтә. Шуға күрә лә линияның өҫтөнән генә яҙыла, һәм бейеклеге уның ярты шаҡмаҡ бейеклектә була. Артабан һүҙ уртаһындағы вариантына килгәндә, ул шулай уҡ һүҙ башындағы кеүек, тулҡын формаһында ғына яҙылып, ҡойроғо булмайынса, линияның өҫтөндә 0,5 бейеклектә яҙыла. Үҙенән килгән хәреф менән тоташа, үҙенән һуң килгән хәреф менән тоташа. Һүҙ аҙағына килгәндә, ошо тулҡынға тағы ла ҡойроҡ өҫтәлеп, ул беҙҙең линияның аҫтына төшөп китә. Линияның өҫтөндә 0,5 булһа, аҫҡа яҡынса 1 шаҡмаҡҡа төшөп китә инде. Менә шулай итеп, беҙҙең һеҙҙең менән ҡараған киләһе хәреф ул син хәрефе булды. Ул беҙҙең йомшаҡ итеп әйтелә. Беҙгә таныш булған һүҙҙәрҙә, мәҫәлән, сәләм дигән һүҙҙә тап ошо хәреф ҡулланыла. Артабан киләһе беҙҙең хәрефебеҙ ул шин хәрефе. Шин хәрефе син хәрефенең янында тора, һәм ул хәрефкә нигеҙҙә бик ныҡ оҡшаған. Дөрөҫөрәге, шин хәрефе син хәрефенең нигеҙендә барлыҡҡа килә. Уның атамаһы шин, әйтелеше ш өнө генә беҙгә таныш булған, бейеклеге шулай уҡ 0,5 әгәр ҙә линияның өҫтә булған осраҡта, һәм линияның аҫтында булған осраҡта 1 шаҡмаҡҡа аҫҡа төшә. Иғтибар итегеҙ, беҙ һеҙҙең менән син хәрефен яҙған кеүек, яҙып торабыҙ ҙа, тик өҫтөнә баяғы тулҡынға оҡшаған урынға 3 нөктәне ҡуябыҙ. Һүҙ айырым торған осраҡта, һүҙҙән айырым торған осраҡта ошондай вариант. Һүҙ башында баяғы тулҡын кеүек, әммә өҫтөндә 3 нөктә, һүҙ уртаһында шулай уҡ 3 нөктәне өҫтәйбеҙ, һәм һүҙ аҙағында ла ул беҙҙең сингә оҡшаған аҙағында ҡойроғо 1 шаҡмаҡҡа аҫҡа төшөп китә. Менә шулай итеп, беҙ һеҙҙең менән син һәм шин хәрефтәрен ҡараныҡ. Артабан киләһе хәрефкә күсәбеҙ, һәм был хәреф беҙҙең сод тип атала. Иғтибар итегеҙ, был сод беҙҙең махсус төҫкә буялған, йәғни был аңлата беҙҙең был хәрефебеҙ ҡаты итеп уҡыла.
Ихтибар итегез. Без һеҙҙең менән әле генә син дигән хәрефте уҡығайныҡ, шулай уҡ с өнөн белдергән. Әле без һеҙҙең менән сот дигән хәрефте ҡарайбыҙ. Сот дигән хәреф с хәрефен шулай уҡ белдерә. Ихтибар итегез, синдә, сотта бер үк өндө белдерәләр. Әммә айырма нимәлә? Айырма шунан ғибәрәт, сот хәрефе ҡаты итеп уҡыла. Һәм уның хәрәкәләре ҡаты А, И, У тип уҡыла. Уның яҙылышына килгән ваҡытта, уның бейеклеге 0,5 линияның өҫтөндә булһа, линияның аҫтында булған ҡойроғо ул беҙҙең бер шаҡмаҡҡа аҫҡа төшә. Бына ошо өлөшө, саттың ошо өлөшө, ул беҙҙең линияның өҫтөндә яҙыла, 0,5 бейеклектә, ә бына ҡойроҡ формаһына оҡшағаны ул беҙҙең линияның аҫтында урын ала. Һүҙ башында, һүҙ уртаһында линияның ни бары өҫтөндә генә яҙыла, аҫҡа төшмәй линиянан. Ә бына һүҙ аҙағында ул айырым яҙылғандағы кеүек аҫҡа ҡойроғо төшөп китә. Һәм әйҙәгеҙ сағыштырып ҡарайбыҙ син һәм сот хәрефтәренең айырмаһы. Беҙ әгәр дә уларҙы хәрәкәләр менән уҡып ҡараһаҡ, бына улар ошолайыраҡ яңғырай. Башта син хәрефенә хәрәкәләр өҫтәйбеҙ. Сә, си, су. Хәҙер сот хәрефенә хәрәкәләр өҫтәйбеҙ. Со, сы, су. Мына шундай айырма был ике хәреф араһында. Бер үк хәреф, әммә икеһе ике төрлө итеп уҡыла. Артабан сот хәрефенең нигеҙендә барлыҡҡа килгән тағы ла бер хәреф бар. Был хәреф дот тип атала. Ихтибар итегеҙ, ул д тип уҡыла. Быға тиклем һеҙҙең менән д хәрефе булған ине. Дәл тигән хәреф, менә ихтибар итегеҙ, дәл тигән хәреф. Әммә ул дәл тип йомшаҡ итеп уҡылған ине. Дәлдән айырмалы рәүештә дот хәрефе ҡаты итеп уҡыла. Шуға күрә лә д хәрефенең ҡаты формаһы тип ҡабул ителгән. Уның яҙылышына килгәндә дот хәрефе сот хәрефенең нигеҙендә барлыҡҡа килә. Бына күреүебеҙсә, сот һәм дот хәрефен айырған бер генә элемент ул дот хәрефенең өҫтөндә булған нөктә. Бына шунан ғына ғибәрәт. Димәк, һеҙҙең менән сот хәрефен яҙып торабыҙ ҙа, өҫтөнә бер нөктәне ҡуябыҙ. Әйтеп үтеүебеҙсә, нөктәләр хәрефтең уртаһындан ҡуйыла. Хәрефтең уртаһына ҡуйыла. Бына шуға күрә лә хәрефтең урталығына ғына уны ҡуйырға кәрәк. Киләһе беҙҙең хәрефебеҙ ул то тип атала. Шулай уҡ то хәрефен беҙ шунда уҡ ихтибар итәбеҙ. Ул махсус төҫкә буялған, яғни ҡаты итеп уҡыла торған хәрефтәр рәтенә индерелгән. Ысынлап та т хәрефен быға тиклем шулай уҡ һеҙҙең менән беҙ ҡараған инек. Бер вариантын, яғни йомшаҡ әйтелгән вариантын. Ул беҙҙең икенсе хәреф булараҡ ҡаралған ине. Менә ихтибар итегеҙ, тә хәрефе. Шулай уҡ т өнөн белдерә. Әммә был осраҡта беҙ һеҙҙең менән ҡараған то хәрефе ул ҡаты өндө белдерә. Ихтибар итегеҙ, ул һәр ваҡыт линияның өҫтөнән яҙыла һәм бейеклеге, ихтибар итегеҙ, мөхтәрәм йәмәғәт, 1,5. Яғни был беҙҙең бейек хәреф. Беҙ һеҙҙең менән быға тиклем яҙған хәрефтәрҙә 1 тинек, 0,5 тинек, әммә менә бының бейеклеге 1,5. Яғни бер шаҡмаҡ ярым килеп сыға. Менә ошондай бейек хәреф ул беҙҙең то хәрефе. То хәрефенең яҙылышына килгән ваҡытта ул беҙҙең әйтеүебеҙсә линияның өҫтөндә һәм 1,5 шаҡмаҡ бейеклеккә күтәрелеп яҙыла. Һәм ул яҙылыуҙа күреүебеҙсә яҡынса бер үк сағылыш таба. Һүҙҙең башында ла, һүҙҙең уртаһында ла, һүҙ аҙағында ла һәм айырым яҙылған ваҡытта ла. Әлбиттә, уларҙы айырып торған әйбер, әгәр ҙә ул һүҙҙең уртаһында булғанда, һүҙҙең аҙағында булған осраҡта үҙенән алда торған хәреф менән тоташа. Бына шунан ғына уларҙың айырмаһы. Һәм әлбиттә, был үҙенән һуң килгән хәреф менән дә шулай уҡ тоташа ала. Та хәрефе нигеҙендә барлыҡҡа килгән тағы ла бер хәреф һәм дә уныһы ла шулай уҡ ҡаты булған хәреф ул беҙҙең ҙа хәрефе. Ҙа хәрефе та хәрефенең нигеҙендә барлыҡҡа килә һәм та хәрефенән ни бары нөктә барлығы менән генә айырыла. Ошо та хәрефенең нигеҙендә беҙ уны яҙғандан һуң өҫтөнә бер нөктә ҡуябыҙ. Бейеклеге шулай уҡ 1,5. Уҡылышы уның ҙ хәрефе башҡорт телендә, әммә ни бары ул ҡаты итеп кенә әйтелә.
Һәм күрүебезсә, шул та хәрефен яҙған кеүек, без уны яҙабыҙ линияның өҫтөндә бейеклеге 1,5. Шулай уҡ әйтеп үтергә кәрәк, беҙ һеҙҙең менән быға тиклем инде ҙ хәрефенең йомшаҡ вариантын үтеп өлгөргән инек. Ул да булһа, ул беҙҙең ҙәл хәрефе ине, ҙ хәрефе ине. Был осраҡта ул йомшаҡ әйтелә, әммә был һеҙҙең менән ҡараған ҙ хәрефе булған осраҡта ул беҙҙең ҡаты итеп уҡыла. Артабан киләһе беҙ һеҙҙең менән ҡарай торған хәрефтәр ғайн һәм айн. Ғайн. Ғайн һәм ғайн. Был хәрефтәр башҡорт телендә был хәрефтәрҙең беренсе варианты башҡорт телендә юҡ. Һәм ул ниндәйҙер кимәлдә башҡорт телендә булған ғ өнө менән һәм а өнөнөң араһында булған бер өн. Шуға күрә лә быны әйткән ваҡытта ниндәйҙер кимәлдә ғ өнө а өнөнә яҡынайып китә. Айн. Айн. Ғ тип башҡорт телендә беҙ аны бирҙек, сөнки махсус әйтеүебеҙсә хәреф юҡ. Шуға күрә лә был һүҙҙе тағы ла бер тапҡыр дәрестәр ваҡытында ҡабатларға кәрәк булыр. Тимәк, был өндөң дөрөҫ итеп уҡырға. Был хәрефкә килгән ваҡытта хәреф итеп яҙылыуына ул 0,5 бейеклектә өҫтә була линияның һәм бер шаҡмаҡ аҫҡа төшөп китә, әгәр ҙә уның ҡойроғо булған осраҡта. Хөрмәтле уҡыусылар, һеҙ иғтибар иткәнһегеҙҙер инде, беҙҙең бер шаҡмаҡ линияның аҫтына ғәҙәттә төшөп китә, айырым яҙылған осраҡта һәм һүҙҙең аҙағы булған осраҡта. Һүҙ башында, һүҙ уртаһында беҙҙең хәрефтең ҡойроғо булмай, һәм ғәҙәттә ул линияның өҫтөндә генә яҙыла. Иғтибар итегеҙ, 0,5 һәм аҫта 1. Тимәк, айырым яҙылған ваҡытта бына уның бер өлөшө өҫтә яҙыла линияның, икенсе өлөшө линияның аҫтына төшә. Һүҙ башында булғанда тулыһынса хәреф линияның өҫтөндә яҙыла, һүҙ уртаһында шулай уҡ линияның өҫтөндә яҙыла. Ә бына һүҙ аҙағына килгәндә шулай уҡ уның ҡойроғо бар һәм яҡынса уның ҡойроғо бер шаҡмаҡҡа линияның аҫтына төшә. Ошо уҡ хәреф нигеҙендә барлыҡҡа килгән икенсе хәреф яҙмала, ул беҙҙең ғайн хәрефе. Ғ хәрефе беҙҙә ул ҡаты итеп уҡыла һәм ул башҡорт телендә булған ғ өнөн хәтерләтә. Ғ өнөнә яҡын. 0,5 әгәр ҙә ул линияның өҫтөндә булғанда һәм бер шаҡмаҡ линияның аҫтына төшөп киткән ваҡытта. Күреүебеҙсә шулай уҡ беҙ һеҙҙең менән таныш булған айн хәрефенең өҫтөнә ни бары нөктә ҡуйыу менән ошо беҙ хәрефебеҙҙе барлыҡҡа килтерҙек. Ошо хәрефебеҙҙе яҙҙык. Бында тағы ла бер әйбергә иғтибар итергә кәрәк булыр. Ошо ғ өнөн һүҙ уртаһында яҙған ваҡытта, шулай айн өнөндә бына ошо урталағы вариантты түңәрәкләргә ярамай. Ул ниндәйҙер кимәлдә өсмөйөшкә оҡшаңҡырап торһа, бына шулай дөрөҫөрәк булыр. Артабан беҙ һеҙҙең менән ҡарай торған хәреф ул фә хәрефе. Ф өнө белдерә, линияның өҫтөндә яҙыла, бейеклеге 0,5, ярты шаҡмаҡ бейеклектә, һәм бына беҙ күреүебеҙсә линияның өҫтөндә айырым булған осраҡта ошолай. Уның ҡарап торғанда ҡойроғо бар кеүек, әммә был ҡойроғо ғәҙәттә линияның өҫтөндә яҙыла. Шуға күрә лә беҙ һеҙҙең менән уны линияның өҫтөндә яҙырбыҙ. Һүҙ башында ул бына шундай ниндәйҙер кимәлдә түңәрәк һәм өҫтөндә бер нөктә бар. Һүҙ уртаһында ла шулай уҡ түңәрәкләнә һәм өҫтөндә бер нөктә бар. Иғтибар итегеҙ, һүҙ уртаһында яҙылған ваҡытта ҡайһы бер саҡта ул ғайн хәрефенә оҡшай. Шуға күрә лә беҙ һеҙҙең менән һөйләшеп китеүебеҙсә, ғ өнө, ғ хәрефен яҙған ваҡытта беҙ уны түңәрәкләмәйбеҙ. Беҙ уны яҡынса өсмөйөшкә оҡшатып яҙабыҙ. Ә бына фә хәрефен яҙған саҡта беҙ аны түңәрәкләйбеҙ. Бына уларҙың айырмаһы ошонан ғибрәт. Һүҙ аҙағында яҙған ваҡытта һүҙ башындағы кеүек ниндәйҙер кимәлдә уның ҡойроғо бар, әммә әйтеүебеҙсә ул шулай уҡ линияның өҫтөндә. Тимәк, ф хәрефен линияның өҫтөндә яҙабыҙ. Артабан киләһе беҙҙең хәрефебеҙ ул ҡаф хәрефе. Ҡаф хәрефе ҡ өнөн белдерә. Башҡорт телендә был өн бар. Мәҫәлән, ҡәләм тигән һүҙ, ҡош тигән һүҙҙәрҙә ҡулланылған ҡ өнө. Уның яҙмаһына килгән ваҡытта
0,5 liniyaның өстендә һәм бер шакмак якынса ул линияның астына төшеп китә. Q өне F өненә охшаган, әмма игътибар итегез, уның койрыгы Фәнекенән айырмалы рәвештә линияның астка төшә. Менә шуннан айырыла беренче момент, икенче момент уның өстендә 2 нөктә бар. Башта түңәрәк эшләп торабыз да, һәм был түңәрәк безнең линияның өстендә була, якынса ярты шакмак бейеклектә. Һәм койрыгы итеп, менә шул бер шакмак бейеклеккә астка төшереп җибәрәбез ошо элементтан. Айырым язылган осракта. Худ башында ул линияның өстендә генә, шулай ук худ уртаһында ла линияның өстендә, ә бына худ алагында уның ошондай койрыгы барлыкка килә. Бына шул каф хәрефен карагандан һуң киләһе ошо хәрефтең йомшак варианты дип әйтәйек, ул да булһа каф хәрефе. Каф хәрефе шулай ук К өнен белдерә. Безнең менән һезгә таныш булган К өнен. Һәм был хәрефтең язылуына килгән вакытта был безнең бейек хәрефтәргә инә. Игътибар итегез, уның бейеклеге 1,5. 1,5, ягъни бер шакмак ярым. Һәм ул линияның өстендә язылган. Шуңа күрә лә айырым язылган осракта бына без күрүебезчә линияның өстендә ошондай вариантта һәм уның араһына дип әйтәйек, менә ошондай тамга куябыз. Худ башында ул менә ошолай языла һәм менә айырым язылгандагы тамга унда юк. Худ уртаһында ла менә ошондай без форманы күрәбез. Ә бына худ адагында инде айырым язылгандагы кебек, менә ошонда без махсус тамганы ла куябыз. Был безнең каф хәрефе булды, К хәрефе ул безнең йомшак хәреф. Артабан киләһе безнең хәрефебез ул лам хәрефе. Лам хәрефе ул безнең Л хәрефе, гадәти хәреф, йомшак итеп әйтелә. Уның бейеклеге 1,5, әгәр дә ул һүзнең өстендә булһа. Әмма кайһы вакытта гына сак кына без аны линиянан астка төшереп җибәрәбез. Ни бары 0,5 шакмак, ягъни ярты бөтен. Кайһы бер сакта без аны линиянан астка төшереп җибәрәбез, ни бары ярты шакмакка гына. Лам хәрефе айырым язылган вакытта ул безнең линияның өстендә, худ башында ла, худ уртаһында ла линияның өстендә, әмма худ адагында язылган вакытта уны сак кына аткарак төшереп җибәрү дөресрәк булыр. Киләһе без һезнең белән караган хәреф ул мим хәрефе. Мим хәрефе М өне буларак укыла әлбиттә. Бейеклеге уның 0,5, койрыгы булган осракта ул бер шакмакка астка төшеп китә. Менә карагыз, мим ниндәйдер кимәлдә ул түңәрәкте хәтерләтә. Айырым язылганда һәм худ адагында булган осракта моны ошо түңәрәккә ниндәйдер койрык кына өстәлгән. Ә бына худ башында ул түңәрәк. Худ уртаһында ла түңәрәк, худ башында үзеннән һуң тоташкан түңәрәк, худ уртаһында үзеннән алда һәм үзеннән һуң тоташкан бер нибары түңәрәккә охшаган. Артабан киләһе безнең хәреф ул нун хәрефе. Нун хәрефе әлбиттә Н дип укыла. Бейеклеге уның 0,5, әмма кайһы вакытта ул безгә линияның астына төшеп китә. Менә айырым язган вакытта ул безнең линияның астында була. Бер нөктәһе бар өстендә. Ә худ уртаһында һәм худ башында ул безнең тәүге хәрефтәребезне хәтерләтә. Уның бейеклеге 0,5 һәм линияның өстендә языла һәм бейеклеге лә ул 0,5, ягъни ярты шакмак бейеклектә. Ә бына худ адагында ул шулай ук линияның астына төшеп языла. Әйтүебезчә, линияның астында якынса безнең хәрефтәребез бер шакмакка төшә. Артабан карай торган хәреф ул Һ хәрефе. Һ өне шулай ук безнең башкорт телендә бар. Шуңа күрә лә был өн булган һүзләрдә әйтү авырлык тудырмай. Уның бейеклеген якынса 1 дип алганбыз. Һәм айырым язылган вакытта ул ни бары ошай бер тамсыга гына охшаган. Линияның өстендә языла һәм бер тамсы гына. Артабан худ башында язылган вакытта бына ул ошлайтып, өрелтеп языла. Димәк, менә bundan башлап ошлайтып, өрелтеп языла. Худ уртаһына килгән вакытта ул ниндәйдер кимәлдә 8 ханын хәтерләтә. Һәм игътибар итегез, менә ошонда әйтеп үтеп китергә кирәк. Без аны алиф бала күрһәтмәгәнбез, әмма линияның өстендә, менә ошо 8-нең бер өлеше линияның өстендә, икенче өлеше линияның астында. Якынса 0,5, ягъни ярты шакмак
бейеклектә линияның өстендә һәм ярты шакмак тәпәшлектә линияның астында языла. Һәм һүз аҙағында ул линияның өстендә менә ошондай формула урынлаша. Шулай итеп без һеҙҙең менән башҡорт телендә йөрөгән тартынҡы хәрефтәрҙең барыһын да ҡарап сыҡтык. Хәҙер инде без һеҙҙең менән әлифбабыҙҙың аҙағында урынлашҡан һуҙынҡы өндәрҙе ҡарап китәбеҙ. Әйтеп үтеүебеҙсә, ғәрәп телендә һуҙынҡы өндәрҙе 2 юл менән бирергә була. Беренсе юлы улар хәрәкәләр. Без һеҙҙең менән уларҙы ҡараныҡ. Икенсе юлы һуҙынҡы хәрефтәр. Һуҙынҡы хәрефтәр әлбиттә хәрәкәләрҙән айырмалы рәүештә оҙонораҡ һуҙынҡылар булып һанала. Шуға күрә лә улар айырым хәреф менән дә бирелгәндәр. Һәм шундай һуҙынҡыларҙың беренсе хәрефе ул беҙҙең вау хәрефе. Вау хәрефе у или у тигән өнді белдерә. Бейеклеге уның 0,5, яғни ярты шаҡмаҡ. Линияның аҫтына төшөп киткән ваҡытта ул яҡынса 1 шаҡмаҡҡа төшөп китә. Һәм иғтибар итегеҙ, был беҙҙең һары төҫ менән билдәләнгән, яғни был хәреф үҙенән һуң килгән хәреф менән ҡушылмай. Шуға күрә лә беҙ уларҙы тәкәббер тип атаныҡ. Иғтибар итегеҙ, бына ошо вау хәрефенең беренсе өҫтөндә торған түңәрәге линияның өҫтөндә ярты шаҡмаҡ бейеклектә, ә бына шул ҡойроғо тип әйтәйегендә ул 1 шаҡмаҡҡа төшөп китә. Һәм иғтибар итегеҙ, ул беҙҙең һүҙҙең башында ла, уртаһында ла, аҙағында ла, айырым торған осраҡта ла яҡынса бер үк яҙыла. Һәм бөтәһендә лә бер өлөшө линияның өҫтөндә, икенсеһе линияның аҫтында була. Киләһе беҙҙең хәрефебеҙ, һуҙынҡы хәрефебеҙ, ул беҙҙең йә хәрефе. Йә хәрефе ул беҙҙең йә өнөн, йә булмаһа и өнөн белдерә. Бейеклеге уның 0,5, линияның аҫтына төшөп киткәндә 1 шаҡмаҡҡа төшөп китә. Һәм айырым яҙылған ваҡытта ул беҙҙең линияның аҫтында яҙыла, 1 шаҡмаҡҡа аҫҡа. Һәм инде һүҙҙең башында һәм һүҙҙең уртаһында яҙылған осраҡта ул беҙҙең линияның өҫтөндә яҙыла һәм беҙ һеҙҙең менән үткән тәүге хәрефтәрҙе хәтерләтә. Айырма уның аҫтында 2 нөктә бар. Һүҙ аҙағында шулай уҡ ул 2 нөктә менән яҙыла. Мөхтәрәм йәмәғәт, беҙ һеҙҙең менән дәрестәребеҙҙе башлаған ваҡытта әйтеп үткән инек, ғәрәп әлифбаһында иң беренсе торған хәреф ул әлбиттә әлиф хәрефе. Әммә беҙ был хәрефте саҡ ҡына бер аҙаҡҡараҡ күсереп торҙоҡ, уның өйрәнеүҙе бираз кисектереп торҙоҡ. Сөнки әлиф ул бик еңел генә хәрефкә оҡшаһа ла, әйтеүебеҙсә, әлифте таяҡ тип тә белмәгән тип әрләһәләр ҙә, әлиф ул ауыр ғына хәреф. Беренсенән менә беҙ күрәбеҙ, ул һары төҫкә буялған, яғни ул тәкәббер хәреф, үҙенән һуң килгән хәрефтәр менән тоташмаған хәреф. Һәм шулай уҡ әлиф беҙҙең йыш ҡына башҡа хәрефтәр өсөн, башҡа өндәр өсөн нигеҙ булып тороп, үҙе бөтөнләй уҡылмай. Ҡайһы бер саҡта ул күплекте белдергән вау хәрефен ябып тора, тәнвиндәрҙе ябып тора. Шуға күрә лә әлиф хәрефенең функциялары күберәк, тап шул сәбәпле беҙ был хәрефте үҙебеҙҙең әлифбабыҙҙа һуңға ҡалдырҙыҡ. Әлиф хәрефе йә булмаһа а тигән өндөй белдерә. Бейеклеге уның 1,5, яғни ул бейек хәреф. 1 шаҡмаҡ ярым бейеклектә яҙыла. Линияның өҫтөндә һәр ваҡыт яҙыла, бер ҡасан да линияның аҫтына төшмәй. Һәм ысынлап та бына халыҡ әйтмешләй, ул ниндәйҙер кимәлдә бер таяҡҡа ғына оҡшаған. Бына ошо беҙҙең ул аталды әлиф хәрефе тейеп.